súper feliz, ya le grabé un video porque no le había podido grabar. Ya le voy a subir ahorita un video y este video también voy a subir. Y pronto a las 3 de la mañana vamos a hacer un video. Una pijamada. Una pijamada. Estoy pijamada. Y ahorita Vamos a hacer el slime a las 2 de la mañana porque según dicen que 3 de la mañana. 3 de la Yo mañana. también puedo. Y mi hermana quiere hacer slime, lo voy a dejar hacer slime, pero Pero es que la otra vez sí, le sale duro el slime. ¡Duro! dice no. Pero ahorita con nosotros le va a salir chido. Miren, este slime me encanta. O sea, yo se los dije en el video antes. Es que hicimos a ciegas, vayan a ver el video, quedó divertido para nosotros, pero no es para ustedes. Vamos a hacer un slime. Quedó bien. Miren, mi hermano va a venir a hacer esto desde acá. Ay, miren. Voy a poner aquí el slime. Vamos a hacer él, aunque no se vea la cabeza, ahí está. Ay, mira, aquí tengo lo de el slime más ciega. Lo tenía de cabeza. No sé. Ok, vamos a empezar. Ey, el slime. le falta el de este. Vamos a empezar a echarnos goma. A los tres botes. Bueno, yo no sé qué color me voy a echar. No, eso no, nunca jamás, porque ay, no, qué miedo. Y a mí me da miedo la oscuridad, por si no saben. Me da mucho miedo. Ok, yo ya voy a empezar. Entonces tenemos la goma, miren. Ponla aquí para que vean. Miren, acá está mi gomita. Acá está la de su hermano. Y acá está la Aunque no me de. mire, acá estoy. Ahí está mi hermana. ¿Quieres la silla? Dejamos Bueno, yo escogí qué color. Miren, no vamos a decir marcas, no vamos a enseñar marcas porque YouTube. Podemos enseñar marcas. Yo enseñé la marca, y pero vamos a comenzar a hacer los slime. Cada uno tiene su botecito, miren. Voy a hacer las pinturas para acá. Porque no dejan ver la cámara. Yo siempre he querido este color y Voy a me estar parado, fascina. amigos. Y me fascina. Ok, yo voy a tener que hacer tu slime. No digas, echa tu colorante. Yo voy a usar el colorante. Aquí está para que revuelva. Yo el colorante voy a usar este amarillo fosforescente. ¿Es porque es el verde? ¿O cuál? ¿Sí? Mira, acá también tenemos diamante. No te puedes dejar que se la pongo el slime. Ay, no. Está bueno. Reacción. Yo ya le puse el color, miren. Ese es el color pastel rosa, pastel. Sí, es que, digo, hace rato le dije, yo le voy a poner ese. Y nunca se la puse. Puso color. Dos colores ahí que puse. Si dices la mano que puse los colores. Pero yo digo que no. Y también quiero que puse dos colores que está como morado y rosa. Miren, ya le volví muy bien. Ahí está. Ahora yo voy a hacer la diamantina. Como ahí. Tengo varios colores. A ver si miren. Tengo varios colores. Ay, que no quiere salir bien. Revuelve. Mira, todos los colores estos son los que tengo. Yo ahorita le voy a poner uno verde. Miren, así Ay, está ¿cómo quieres? quedando. Va al baño mi hermano. ¿Lo esperamos a mi hermano? Lo voy revolviendo. Sí, vamos a echarle a mi hermana por dentro la diamantina que puso que quería hacer. Yo me puedo echar mi brillantina. Un poquito, voy a echar más. No quieres. Vamos a hacer Anaranjada. anaranjado. Porque es como rosita. Naranja rosa. Por el que voy a revolver el mío. ¿En cómo va quedando? ¿Qué color le echaste? Color verde. Y ahorita grabamos cuando regrese mi hermano del baño. ¿Ya regresó Bueno, mi ya hermano? regresó. Ahora vamos a echar el activador que yo voy a usar. Yo no, yo le eché más colorante. Y lo que quieran el activador que les sirva a ustedes. Nosotros vamos a usar borax. ¿Borax? Ok, ya pasó de moda el slime, que no sé qué, pero nosotros lo hacemos. Porque nosotros es con los
estamos estresados de buscar. Ay, qué siento que te pasaste, Grete. No, tú no vas a decir. Yo no. Y es que no me echaste mucho horas. Ay, amigo. Me echaste mucho Hay un horas. caos. Me pasó la Grete, me echó mucho horas. Se puede arreglar, se puede arreglar, amigo, pero si no sabes se arregla. Con la Y goma. Greta, el mío también. Luz, Dicho mucha horas. dice goma, bueno. Digo, mucho horas. Si le pasa a sus amigos a ustedes que se está haciendo dura el slime, echen rápido la goma antes que la agarren con las manos para que no se le vaya a hacer mal en las manos. Miren, se va a hacer como... ¿Sabes poquita pintura acá? Tiene más pintura mi hermano, la verdad. Ya me echaste como ahora que me dijiste No. que Sí, era bajito. yo no tengo, No tiene ya sé, no vamos a ganar un panito. ¿Ya no tiene pintura? Pon el dedo y echa. Pues como que está muy espesa, mira. Así la peta ya sé. Mira, el mío está quedando súper mega bonito. Y si me gusta, miren. Me fascina. Así ya. Ganó el chantel con el lápiz así se va a hacer bajito. Pues mira, la verdad que ya no está tan duro como ahorita. Ya sé, pero si le echo ahora se me hace el duro. No, pero hay que revolver bien para que se entregue todo con la goma al slime. Y no, ni modo. Yo la verdad quiero meter ya las manos. Si no sale, Sí, es que yo ya quiero que salga. si no sale, pues culpa de Puede salir de slime. si fue la si Fue mi culpa, amigo, porque salió. A ver, ahora revolver el mío. Revuelve el mío, por favor. El mío, revuélvelo. una cucharota. Es que la de ella es una cucharota y la de nosotros son limitables. Estoy haciendo ejercicio. Desde ir al gimnasio, al gym, ya haces slime, ya se te cansa la mano. ¿Verdad, Gretel? Así es, entonces puedes hacer mucho ejercicio. Ya te quedó bien revuelto. Oh, me manché, amigos, me manché. Mira mis manos. Todo eso sí, porque ahorita acabamos de hacer demasiados. Pero mira, el mío está como que quedando. ¿Quién más? Pero una gotita. Yo, una gota. Ya, sí. Miren, ya Ok, mira. y se me hizo duro otra vez. No puede ser. Se me va a hacer duro. No se va a hacer duro, amiga, que ocupa Le va a hacer así. Ocupa revolver muy bien. Ah, Mira, ya sé, ya está sé. quedando bien. Así como le hace la dama. Así, miren, así. Así es un Ejercicio, miren. para que quede bien el... Miren, yo estaba La verdad que a mí no me gusta usar Ay, la cuchara porque no puedo revolver con la cuchara. Es una Mira. batalla para revolver con la cuchara. con el lápiz más. Y perdón por la música, pero es un vecino que no me gusta. El mío está quedando muy bien. Mira, este me va a quedar. ¿Ves? Oye, mira, ya decían que no le quedaba. ¿Qué? Ustedes no, se va a hacer duro, pero no, amigo, quedó muy bien. Mira. Este A baño mí también. me echa poquito brillo. Brillo. Qué mentira, pues. Yo le Ya eché. llegué al brillo. Tú le eché. Él le va a hacer brillo. A ver, todos sentados y ahora parados. Yo voy a sentar aquí. Yo me senté porque estaba así. Mira, pues. Pero mira, cuando viene el que cuando parar y revolver, como ven, a mí ya me quedó el slime. Ay, a mí a mí también solo me falta borax. Porque está súper mega pegajoso. Dana, se te va a hacer bien Yo ya lo duro. tengo aquí. Se le va a hacer como yo la Dana. Echar una gotita ahorita para que... Por el dedo. Lo más por el dedo era nada. A mí me quedó muy estirable. Así. No sé si se nota, pero a mí se me Mira quedó que muy te- bien. Muy bien. A mí se me quedó muy bien el slime, muy bien. Ay, ya me está quedando bien. Porque te bien pegajoso. Todo mi hermano como se le pega, le vamos a echar una gota de borax. A mí se me pegan en... Espérate, no. Así. Mira. Pero bueno, No, mira mi cara. Agarra con la mano. Agarra con la mano, agarra con la mano. No. Que agarre, es que mi hermana no tiene una mano para hacer cosas. Pero se me pega todo. No se te va a pegar. Y se me va a desaparecer otra vez. Vamos a hacerlo así fuerte, mira. ¡Ay, me cayó!
aprieta porque no se te pega. Aprietas así, ¿no? Como cuando aprietas el puño. Mira, a mi hermana sí ya le quedó estirable. Primera vez que le queda un clima estirable. Ah, pero sí pega. Se ve un poquito, pero ya después con el tiempo se le va. Échame una gota de slime De bora. de De en slime. la mano. Ahí Y está. meterle duro. Mira, como a mi hermano le volvió a salir duro. Porque anda en ese que quiere bora. Vamos a echar otra un poco de goma. Ya. Otra un poco de goma. Y le vamos a volver a revolver. A la velocidad que no la estás ocupando. Milton, es que Amigo, quiero de esa niña. Es que no se puede abrir la amarilla porque está sellada. ¿Cuál? La amarilla, la sellada. De la Y luego Bianchina. todos los demás se La van a Bianchina. tirar. Mejor la dejes cerrada. ¿Cuál? ¿La Bianchina cuál? Amarilla. La voy a dejar cerrada porque no puede. La que está ahí. Y la meten. Ah, tú dices de esa, ajá. Yo pensé de aquella. Pero después mañana lo voy a dejar que haga slime. Y con esa goma, aunque tarde un poquito. Que mi hermana Ahora tiene. ya se hace otro líquido. Mi hermana tiene un botote de slime, un bote Un galón de completo goma. un galón de goma lleno. También tiene otras gomas Ya, no te que pases. tienen brillito. Ahora ya va a revolver. Sí, porque voy a revolver con la mano en el slime. Den el burax. Ahí es Mira, agarras con la mano así. como fosforescente. Ay, me Y ahorita le pego. grabamos cuando a mi hermano le quedó el slime. Bueno, a mi hermano ya salió el slime. Aquí hay 3 slimes. Es amarillo, verde y Dana, me lo detuviste. Bien. Mira, parece que no tiene bien. El mío parece verde. Pero no es verde, es amarillo. Mi es este rosita. Hice una pelotita de slime. Hice una pelotita de slime. Una bolita. Ya te lo voy a, ya puedes echar bien. Ya le echaste mucho. Es porque le echo más bien. ¿Qué es esto? Ese gusanito. Siempre nos peleamos por la cantidad de las cosas. Por ejemplo, que le den like al video. Suscríbete, dale like, no dislike. Suscríbete, Compártelo, comparte. compártelo y pícale compartir porque te falta un nuevo video. Y comenten en los comentarios cuál es el que le gustó más, el amarillo, que se ve como verde, el verde o el rosita. Pastel. Muy divertido. Y bueno, yo también tengo un canal, así que se llama Dana y Cristina para que me sigan. Ah, y ahorita vamos a subir un video en mi canal. Para que vayan a verlo y se suscriban. Se llama Dana y Cristina. A la gueta le quedó muy suave. A la gueta le quedó muy suave. Ok, amigos, espero que les gustó. Comenten en cuál les gustó más, el de mi hermano, el amarillo, el mío, o el rosita de ella. Bye.